ikinci bölümde herkese merhabalar. Şu anda mega sayma yapmaya devam ediyoruz. Direkt yani eşya yaptıktan sonra başladım arkadaşlar. Videoyu kapattım. Sonra direkt anında başladım. Bu slime olacak. Hissedebilirim. Hatta böyle diyorum. Ek malzeme olarak diş macununu da ekleyelim diyorum. Colgate'ın şöyle bir diş macunu. Belki bulamazsınız, bu biraz eski olabilir. Yok, eski değilmiş. Eski değildir yani. Eski olsa bozulup atılıyor bizde. Yani bizde eski olan hiç bakılmadan yani bakılıyor. Diş macunu sürülüyor. Eğer bozuksa direkt diş macunu çöpe gidiyor yani. O yüzden bozuk değil yani, o yüzden çok üzerinden zaman geçmiş olamaz. Arkadaşlar bu yine diğer slime gibi kendine renk verdi diş macunu yüzünden. Ama o slime olursa bu slime'ın da olması gerekir. Çünkü mega slime. Süper video göndermiş biraz önce. Daha bunun dibine var. Daha bunun dibine var. Şöyle yapalım. Ben de slime mirası yapacağım, Allah'ım yarabbim. Bu da slime mirası. Ben büyüyünce bunu çocuğuma vereceğim, Allah'ım yarabbim. Benimki de miras çeliş. Anne oldu mu? Anne çok fazla kattın. Olacak mı diyorsun? Annem olacak diye uğraşıyor arkadaşlar. Belki 3. bölüm bile yaparız eğer böyle giderse. Anne bu olmayacak. Ya da olacak. Evet, olacak. Olacak. Arkadaşlar Olcay'ı nereden uydurdum derseniz genç halinin kardeşi kendisi. Genç halini izliyorum ama kesinlikle abone değilim. Ama abone olabilirim. Son zamanlarda favorim çıktı. Tabii testte Orkun Işıkmaz çıktı. Buradan Orkun abiye sevgilerimi yolluyorum. Aynı sevgilerimi yolluyorum. My Orkun Işıkmaz. Ben Orkun Işıkmaz. My Orkun Işıkmaz. Ben Orkun Işıkmaz. Yani benim çok fazla Orkun Işıkmaz seyrettiğimi söylemem ama abone olacağım. Hani oldu mu diyorsun? Oldu! Arkadaşlar ilk mega slime'ımız oldu! Annem sadece orada boraks ekliyor arkadaşlar. Yani boraksları yapıyor. Yoksa ben burada diğer her şeyi size gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi rengi aldı. Diş macununun rengini aldı. Neyse anne, oynayabilir miyim? Anne oynamak istiyorum. Anne. Bir saniye ya. Evet arkadaşlar, ben biraz daha katacağım. Krem. Şu şeyden. Kremden. Evet. Şimdi şurayı da. Şunu da katıyorum. Çünkü arkadaşlar o renk bence güzel değil ya. O diş macununun rengi hiç güzel değil. Yani arkadaşlar iki mavi slime'ı birleştireceğiz, tamam, anlattım. Ama yani bu renk aynı renk olmalarına gerek yok bence. Karıştırıyorum. İnşallah biraz beyazlar. Yani dişler beyazlasın. Diş gibi düşünün bu slime'ı. Evet arkadaşlar, slime'ımız hala olmuş. Sana gösterebilir miyim anne? Arkadaşlara göstermek istiyorum. Açılıyor mu? Dur bir açmak istiyorum. Açılıyor mu? Wow, açılıyor. Arkadaşlar açılıyor. Açılan bir slime'ım daha oldu. Daha olmamış.
deyip geçecektik. Vallahi annem olmasa hiçbir şey yapamazdım. Bir annem... Neyse. Arkadaşlar mega slime nasıl yapılır derseniz normal slime 2 tane slime birleştirip mega slime yapacağım. Adı mega slime oluyor mu onu da bilmiyorum ama ben ona mega slime demek istedim. Arkadaşım karadan mega'nın ne demek olduğunu öğrenmeye çalışıyordu en son konuda. Yani konuda telefonla dikkatimi atıyordu. Ve arkadaşlar hani şöyle şu telefonlar onlar ya minicik onlardan. Nasıl yapıyorsa artık. Ben öyle minicik telefonlarla oynayamıyorum yani. 4 yaşından beri oynayamıyorum ben. 5 yaşından beri artık o telefonlarla oynayamıyorum ben. Arkadaşlar. Kutusu. O çok değerli. O slime'ı var ya yapıp satabilirim. Evet. Eğer slime'larım değersiz olursa o zaman... Ama anne atar. Ay arkadaşlar annem benim bunu oynamam lazım. Yoksa öleceğim. Arkadaşlar ölüyorum. Anne öleceğim bak ver. Anne öleceğim. Versene. Reis mahallesindeki kavga. Hayır ben oynayacağım. Ya arkadaşlar slime'ımı kaçırıyor. Ay kaçırmıyor. Artık benim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Aman tanrım çok güzel. Hayır, içine düşmene izin vermem. İzin vermem, sen bir mega slime'sın. Sen bir mega slime'ın parçasısın. Arkadaşlar şimdi annem diğer slime'ı yapmaya başlasın bence. Anne alsana şu slime'ı. Anne dur alma diye da. Daha alma. Evet. Oha anne. Sarma. Neyse arkadaşlar diğer slime'ımız bakılırsa daha olmadı. Yani olmadı çünkü daha boraksız suyuna onu eklemedik. Diğer slime'ımızın haline bakarsanız o da oldu maşallah maşallah. Çekilen ikinci slime. Çekilebilen, tuzabilen ikinci slime. Ya ben arkadaşlar slime de isteyeyim. Acaba kanalımın ismini değiştirip slime de isteyeyim. Ama o zaman genel kanal olmaz. Şehirden ayrılmadan önce şu evrak işlerimizi halletmek istiyorum. Neden? Evleniyor musun? O zaman genel kanal olmaz. Arkadaşlar ben her şeyi yapıyorum. Yani genel kanal olmak istedim ben. İlk başta geniş kanal olmak istedim. Daha sonra genel kanal olursam hem geniş oynarım hem Barbie oynarım dedim. Ve o yüzden incik stili koydum. Yani adıma X ekledim ve TV ekledim. Çünkü TV olmazsa olmaz bence. Adıma X işareti ve TV ekledim. O kadar. Şimdi biraz kesin katacağım. Yok katmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi anne sen bunu al. Al bunu. Şunu açar mısın bir de? Şunu açar mısın? Şunu aç. Açar mısın pardon. Aç. Şu en sonunda en baştakine geri koyacağım. Sakın öyle bir şey yapma. Tamam. Tamam öyle yap. Evet arkadaşlar bir önceki slime videomuzda şöyle güzel bir slime yapmıştık. Şöyle. Anne ne yapıyorsun?
Anne de bu slime bu kadar değildi. Biraz vardı içerisinde, çöpe attı. Attın mı? Anne bunun içerisinde daha vardı, bu kadar değildi. Evet arkadaşlar, bu gidişle ikinci bölüm yapacağız. Bunu annem saklamış arkadaşlar, atmamış. Şöyle da slime'ımız. Şimdi arkadaşlar, anne boş kutulardan var mı? Boş kutulardan. Hatta şunu koyalım. Slime'ı koyuyorum. Çünkü bu mega slime değil. Mega slime ben benim. Evet, mega slime benim için yapıyorum. Ama bunu nereye koyacağız? Onu sorun. Bunu nereye koyacağız? Anne bunu nereye koyacağız? Evet arkadaşlar, onu da bir tane içine koydum. Her neyse, bu slime'ımız çok güzel oldu böyle. Duygu Kusol'un Miras Challenge'ında en son bebek doğmuştu. Çok güzeldi, çok şirindi ama erkekse de adını Aleyna koydu. Keşke şey koysaydım. Hem kız hem erkek ismi olan bir isim arıyorum. Ne koyabilirdi? İşallah kızdır çünkü kız ismi koydu. Aleyna koydu. Erkekse de artık erkeklere girerim. İnşallah kızdır yine. Aha bak buldum. Buldum. Moana diyorum, Allah'ım yarabbim. Can, evet, Can diye kız ismi de koyuyorlar. Can koyabilir de ismine. Böylece hem kız hem erkek olur da. Arkadaşlar, beni izleyen, buradan izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Açıklamalara bazen bir şey yazamıyorum. Oldu mu? Evet arkadaşlar, ana renkler yapacağız. Şimdi annem de diğer slime'a sarı katıyor. Sarıyla mavi karıştırıp ana renklerden birini oluşturacağız. Yani ana demişim. Çok özür dilerim. Şu an arkadaşlar 3. bölüm yapacağız. 3'ten sonra bölüm yapmıyorum. Tamam, 3 son bölüm çünkü karıştırma bölümü olacak o da. Son bölüm karıştırma bölümü koyuyorum adını diye düşünüyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Indix TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar öyle diyeyim ben. Ama beğenmedim diye yorumlara yazmayın çünkü ben onları gereksiz yorum sayıyorum. Çünkü arkadaşlar öyle gereksiz yorumlarla benim kafamı şişirmeyin. Daha doğrusu şişirin de güzel yorumlarla şişirin. Çünkü arkadaşlar annemin telefonuna mesaj geliyor direkt. Tabi annem de önemli bir şey sanıyor ve gördüğünde kızıma kötü yorum gelmiş. Onu anlıyor. Hem önemsiz hem de kızına kötü yorum yazıyorlar. Yani hem üzülüyor hem de sinirleniyor. Şimdi arkadaşlar karıştıracağız ama ondan önce ben bir son videoya geçeyim.